Kapitulo 3, kumuna Pedro, versikulo 10. Dati tarigagay nga agayat itibiyag, ken makita na, kadagiti nasayaat nga alga. Igawit na, idila na, tidakes, ken dagiti bibig na, tapno dida agsao iti ulbod. Kakabsat, kin kagayon. Adda inted ti Diyos kada tayo abiyag. Tapnon da ito'y abiyag, nga inted na kada tayo. Masapul nga adda kuma kada tayo ti panangayat. Da itang abiyag. Ayaten tayo kuma ti sagot ti Diyos abiyag. Ngakas ti kinunana ditoy ngay naramat na kat inusar na may bapaan iti panagasawa nga ti agasawa saan kumalan nga intun talpasan ti panagasawa kat iso iti panagayang-ayat aginggan na kuma nga intun adda anak da agayan ayat da kumarayta nga uray aging ganamot iti bumakay kin lumakay da aginayan ayat da rayta isuday ta kakabsat tibaysa nga ilusar ken ilaramat na Apostol Pedro nga tibiyag nga indad ti Dios kada tayo ragbag na kumamot nga no kasano ti panagpinatag kagasawa nang runapay nga intayo kuma ayatan ti biyag nga intad ti Dios kada tayo tapnon iti kasta ti biyag dahil nga biyag nga intad ti Dios kada tayo awan sa bali no saan nga ti ayat. Kitaan tayo kalabsat ti gayon dahil ti anak tayo wano apo tayo nga lispo dito itinagrupuatan na. Nagbakasyon, nagsublay, si Makyab, iti matlaan nagkapuan na. Ito malay dayo, ti Apo. Saan na si Makyab, iti sa balay. Dudigot, iti nagkapuan na, kaya't na ngasawan. Dahil kay sagot, tibiyag, nga isu, nga indot, ti Diyos, iti nagkapuan na, adda, kinkwana, ti panagayat. May sutlay ta tirason kakabsat tinagayan. Nga kunan Apostol Pedro kakabsat tinagayan iti kapitulo 2. Iti daytoy alibro kunana versikulo 21. Kunana ti kasto. Ta maipaay iti daytoy naawis kayo. Ta ni Kristo nagsagaba matgapu kada kayo. Anang ibati kadagiti ulidan tapno surutin nyo dagiti adala. Kakabsat tinagayon iti maysa nga mangawat tiday nga biyag nga insagot ti Diyos. Saan na nga maliklikan? Ti panagsagaba mabalin nga ti panagsagaba na kapumatlan ti kakadwana nga agkuna ang mabati kin Apo Diyos. Mabali nga ti panagsagapa na gapu iti mangyag na nga usaren ti tao gapu ti sao ni Apo Diyos. Nuapay nga daytoy tinusar kin inaramat ni Apostol Pedro. Ni Apo tayo nga Isos nangibati iti ulidan nga ininto nga iso ti Dios kin anak ti Dios kin tao nga kas kada tayo nagsagaba dagiti banbanag nga saan kuma may tarbon amaramid kin kuana ngem anya tin bagana kakabsat nangipati ti ulidan kadagiti tapno surutin tayo dagiti adala.
kakabsat, ti kasasad, ti panagbiag, ti tao. Nga adda nga insagot ti Diyos, ti biag, tinkwana. Adda kuma panagayat tayo, ti day tagabiag, iti tiyempo, nga umay kada tayo. Dagiti banbanag, asumangbay a problema, ti kasasad, ti panagbiag, ti may sa nga tao, saan na nabaliklikan, tauray pa'y naputay ka Isus. Nagsagaba, nalalais, nabagbaw, gapulaen, ti sao, ti Diyos, anaited kinkuara. Anak ti Diyos, Diyos kintao, ti kababalin ni aputay nga Isus. Ngum nagsagaba, taapay, dahil jay biyag nga inted ti Diyos kinkwana, idi kinataw na, inbagana, kadagiti tao, nga isubday ta ti rason, nga nagsagabaan na, takunada, maysa, nga saan apudno ang manursulo, no dikot adda sa iro na, dagito'y man, dagiti puna, dagiti tao, ngam adya tinaramid nga putay nga Isos, nangibati ti ulidan, nga awan ti ribwar, alunod tindakas, manipod tingiwat na, apay, inayat na ti biag ka intud ti Diyos kinkwana, kabayatan ti kinatao na, nga isudday ta, timbati na, nga ulidan, kadagiti kanta, katayumat nga, kadagito'y kanaldan, saan tayo mamaliklikan, dagiti sumangbay, amang nagtayo, nga iti tiyempo, nga yatun tayo, ti biag, nga insagot ti Diyos ka tayo. Ado, dagiti banggag tayo. Isu nga ulitak, panaydayaw ti Apo, no awan ti anghel ki Diyos ti daga, at reslay, nga sumukat ti Apo Carlito. Yan, pero manaydayaw na Apo Diyos, kat sapay kakabsat ti nagayan, anya ti kapuda, tibiyag, ngayon din ti Diyos, at daking kuwana, ti panangayat. Versikulo 22, kuna na, dahil tinawaglaing kapitulo, umuna kapitulo 2, kuna na, isu, saan ang nagaramid ti baso? Kat awan tinasarakan, nga alilaw, itingiwag na. Kakabsat, ginagayan. Tiulidan ng pati niya putay wa Isus. Napanagbikan, nagtiyata. Nga awan ki ang lilaw, kindakas, nga rimwar, tingiwat na, iditsimpo. Nga inuyawda, iditsimpo. Nga pinarparigat na, iditsimpo. Nga isukat dinadaon na. Kaya't nga nga sa uwan kakabsat kinagayan, adda kinkwana ti panagayat, dahi tanabiyag nga inted ti Diyos kinkwana, iti kinatao na, iti rabaw ti daga. Tapnon, natayumat natatao kadagitoy nga laraw, no kas ano ti panagsagaba ni Kristo kas tao iti rabaw ti daga, uray may natayo, kadagitoy nga aldaw, adu ti panagsagaba tayo, anya ti kapuna, gapu, kadayjay biyag, ipatid tayo, ayatin tayo, kat ibaga tayo, kadagiti sabali, ngam isumod, ti pangguraan, dagiti tattao, dagiti pangibaga, ti sao ni Apo Dios. Iti, kapitulo 5, iti na ito yung libro, at na mabasa akastoy kakabsat. Versikulo 7 ko na. Iti kastoy. Nga, itaklin nyo. Itaklin nyo. Kinkwana ti amin pagdanagan nyo. Gapot ta iso, alwadan na kayo. No tintao man, kat malais. Gapu ti biyag, lainted ti Diyos kinukuhaan. Babaan ti panangayap na. Anya ti kunan ni Apostol Pedro, itaklin niyo. Kinukuhaan ti amin na pagdanagan niyo.
gapo ta iso alwada na kayo. Ay ayatan ang absat kin kakadwa. Datayo nga kuna nga mamati kinapo Diyos. Saan tayo nga mailibak na ita? Nga nagduma datayo tinalaeng nga mangkontra ijay banag nga pag-iso nga ibagbaga kada tayo dagiti bang ibagbaga da ita kakapsat ti kabaliwan nga uray pan idi nga panawon nga apo tayo nga Isus idagdag nga mga kasaba dagiti tattao nga mati da dagiti tattao agserserbida kin Apo Dios ngem niya putay nga Isus tibiyag nga inted ti Dios kinkuana inayat na ket inbagana dayjay banag nga panangaywan ti dayta nga biyag tapnon manayunan ti ammo dagiti tattao ngem anya ti kunada kinkuana daytoy timang dadaan iti sursuro nga inawat tayo kina Moises daytoy adda kinkuana iti sair ayayatan agapsat ditoy nga panagnikan kin napatalgadan kaapsat kinagayon daytoy apasamak gapu kinaputay nga Isus iso nga kunana ti versikulo 8 iti 5 ti may umuna nga Pedro medlay iti babana versikulo 8 kunana astoy iti mabasa agparbeng kayo agsalukag kayo tati jablo akabusuryo kaslalyon ang umargargar magmagna ti sibayo nga agsapsapor dal kalulungan kayat na marud nga sa uwan kakabsat pinagayan. Adda iti siba dagiti anak ti Dios ti kapuso. Tapnon dagiti banbanag nga ibaga ti tao nga naikan iti biyag ket dayta nga tao ket ayaten na dayta nga biyag nga inted ti Dios kinkuana. Kuna nga Apostol Pedro agparban kayo. Yan. Agsalukag kayo. Yan. Apan, adda ang umargargar, ang magbagna, ti sibayo, nga agsapsapol, ti alun-unin na. Kaya na nga sa unti kabusol at na dito, nga isuday natin bagana apanagan na, tayo nga tattao nga inikan ti Diyos ti biyag, kat tayo ta kumanga biyag, ayatin tayo, ngam anya ti masamak kin mararamid kakabsat ti dagayan. Isu nga kunana ti versikulo 9. Iti dayti nga libro. Isu asarang tenyo. Ngarod babaan kinabilag apamati. Yang tangay ang buyo adagiti kastoy sa kapal. Madamada ang mapaspasamak kadagiti kakabsat yu nga adda diti lugo. Mayat tayuman kin madi tayo kakabsat. Ibagbagana nga dagitoy apasamak asumangpay iti maysa nga tao nga adda kinkuana ti biyag nga inted ti Dios kinkuana ket ayaten na rumbag nga adda kuma kinkuana tinabilag apamati nga pangsarangan wenno panglaban dagiti umay a problema iti biyag amang yadayo kada tayo ijay saan tayo nga panangaya ti biyag nga inted ti Dios kada tayo. Isang kapuna kakabsat nga itinaytoy nga aldam kadwang kin papagayan saan nga nakaskastaan no at na problema yung may sangag ko na nga mamati nung isarod-sod ito na ito. No kayat mo nga itarayan, kayat mo nga panawan, di problema. Idya ito nga tapapanam,
awan tumatan ti problema. Dahil dati sa lugsaw, awan tumatan ti problema. Baka matlan tumanan problema. Baka tumaray kan tumanan. Adayuang tumanan. Tati amom awagas ka panang liklik. Iti problema sumangbay. Babaan ti panangayat. Ti biyak nga inted ti Diyos kin ka. Isulay day parang panaw mo. Ngam, nakapsat tinagayan kin kakadwa. Niaputay nga Isos saan aping manaw. Nudikat ng ibati tulilan. Nga nagtalinaan. Nga tibiyag nga inted ti Diyos kinkwana. Inayat na. Isu nga inbati na. Dahil tanayat nga lidan. Ayat na nga sawan. Na tayo nga tattao. Amamati nga agserserbi kinkwana. Intun umaymat ka na tayo. Dagito'y a problema. At datay tukuma. Anabilag. Babaan ti pangmati, nga isudday ta, ti panglaban tayo, taplon agtalinaag tayo, ang mangayat, ti biyak, nga indad, ti Diyos ka na tayo, palakpakan tayo. Iti versikulo 11, sublan tayo, di atikso tayo. Una natin kaso, versikulo 11, iti kapitulo 3. Una na, umadayo kayo kuma. Iti dakes. Kat agarami, iti naimbag. Sa punan nyo kumatital na, kat iso, surutin na, kat iso, isurutin na. Katagito'y nga panawin, kakapsat pinagayon. Saan tayo nga mainiba? Nga tinubong apagbibiyagan tayo. Ti ado nga problema saan ang masulsulba. Ngam anya dar-aramidin ti gobyerno. Saan nga nagsartag? Saan nga matras? Saan nga nagsalod? Nudikat at tultuloy abir-birukan na noan niya isulbar king solusyon iti agdama a problema tinubong a pagbibiyagan tayo. Isyung ako na nakakabsat kila ngayon, birukan niyo tital na. Kaya't na nga ron nga sawan, no ti gobyerno kat adda, pamati na, nga mang birbiro no kas ano, iti pan nakagunod, tital na, tiday to'y alubong. Apay, datayumot ngay ngarot, nga agko na, amamati kila ako Diyos. Agbuting tayo, agsanod tayo, wano, panawan tayo. Kat ko na sapulin niyo, tital na, kaya't na ngarod nga sawan, nga agda kuma, panagmaymaysa, iti tunggal maysa kada tayo, nga mangitag-ay, mangsano ti problema asumangbay, taplon day nga problema, mabirukan ti solusyon na, kat mabirukan, tin tayo panang sapol, Lukas iti pan nakaramid, tin panakas pasama, day ko na Apostol Pedro akinunana sa pulen niyo titawran. Ayayatan ang kakatuwa. Nga ko na nga mamati kini Apo Diyos. Dito'y versikulo 4. Iti da iti matlang ang libro ko na natin kasto. Kasto iti mabasa. Ngag, ti tao ang makinunag. Isu ti puso ana arkusan kuma. Iti kawas ang mataginayon ti may sa anakan ana ima kinatal na isu ti daktel apatid na iti matang iti Diyos. Ibagbaga na
Apostol Pedro, nga ti puso ti maysa nga tao, adda kuma kinkwana iti panakataginayo nga maarkusan kadagiti banbanag anagyusan nga embati nga apo tayo nga Isos. Tapnon iti kasta nukas ano di panangbiro iti solusyon dahil tangatal na aking una ni apo tayo nga Isos at unana abirukan niyo tital na tinagunag iti puso panunot kinrik na adda ko ba nga maarkusan kadagiti banbanag anagyusan nga iso dayta ti kunana iti versikulo 5 iti dayti met nga libro kakabsat kunana takastoy met idi unana nga aldaw ti panagkawas tinasantuan abagbay anang inanama iti Dios a kinawasanda dagiti bagpagida matlaen idinto nga nagtulmugda kadagiti asawa. Inyari na Apostol Pedro iti biyang ti agasawa nga ti biyang ti agasawa kakabsat makawusan kuma iti arkus anak Diyosan taplon dayta nga panagasawa mataginayon ti ayat dayjay in karyan, in sapataan, isang wanan ti ministro, sang wanan ti gimong, kinkastamot, iti biyang ni Apo Diyos. Nga isuday ta kunana, kakabsat kinagayan, nga kinawasanda, dagiti bagpagida matlain, idinto, anak tulmugda, kadagiti asawa na. Hayat na nga sa wano da tayong araw, ay ayatan kakabsat. Dimang berbiro iti talna. Kawusan tayo, iti nadusan, dagiti bagbagi tayo. Kat daita nga panakakawas, iti bagbagi tayo, iti nadusan. Ipakita tayo, kadagiti paset, dagiti asawa tayo, nga agtulog tayo, kadakwada. Taplon iti kasta, kakabsat tinagayan, mabirukan tayo, tital na, nakarigagay ti Diyos, nga itid na asagot, ada tayo, asibibiyag, diti rabaw, iti daga. Versikulo 9, kunana, ilay ito mo lang alam bro, adit dikay, supapakan ti dakas, iti dakas, iti lunod, no dikat ikararagan nyo ida, taga po ito'y, naawis kayo, tapno tawidin nyo, iti pamnakabindisyon. Anya, karabigin tayo. Lutimay sa nakapsat tayo, kat makasamat akasyan. Kunana, saan tayo nga supapakan tilunod? Nudikat kunana, ikararagan nyo, tapnon ibindisyon. Na tayo nga may kararag, itay tao, nga isu ako manal, umay kada tayo ibindisyon. Isuday ta tirason no apay, nga mabirukan tayo kital na at aligagay ti Diyos tinasasad ti may nga tao. Kaya't na masawon, at dakuma kada tayo, iti kawas, iti bilid ti bamati, nga saan tayo kuma asumapakan, ti dakas, kinlunod, nudikat, iti isupapak tayo, isu ti panay kararag tayo, taplon ti bindisyon, ti tao anay kararag, umaymag kinkwana, maraidayaw, ni Apo Diyos. Iti versikulo 12, sublian tayo, ti teksto tayo kunana, kadagiti mata ti Apo, sikikita na, kadagiti nalintay, kat dagiti panagdingag na, kadagiti panagdingag na, sikitimod na, kadagiti ar-araraw na, ngam ti rupa ti Apo, siya sango kadagiti agaramid iti dakas. Puyo kakabsat, iti napadasa, sila ito. Napadasa, kaya naprintaran na kasumay sa kalupon, iti barangay ni.
Dimtang ti panawin, ada problema si Mangbay, ti Barangay. Kunada, na kayo ngalupon, ti mangsango, tida ito'y problema. Kat kapot ay inawat ni, tiyak kwintar, nagito official ni. Sila umay, inawat ni dahil kang problema. Kat iti napasama kakapsat, na kami ngalupon, napariflikan mi, nga nagbasol ti tao. Anya taramilon ti lupaw, lumbeng nga raw, nga ti ordinansa ti barangay, masapol nga iso, di maipakam, kinbuwanan. Umuyo ti sumbat, nagiti opisyal, unadan, awan ka no, ti ordinansa, asinalungasin na. Katkalkaligid ng barangay, tamakin lay. Kat kunakmat na si Bubat. No, awan marot, ti sinalungasin na nga ordinansa. Ang niya ti batay, awan kano ti specific. Ijay ordinansa, ijay inaramid, ijay tao, anak paso. Ti makita dito'y kakapsat. Ti lupon kento opisyalis, isudan taglaban. Nga tirumbang kumakat tubulong na. Nga mangipatungpal ita pag isu abanat. Nga isu matan taglaban ti official kentilo. Kat ti pinanunot tinumutibiyang kakapsat kinagayon. No saan yung arod nga kaya kat kunayo nga one specific nga sinalumasin na iti ordinansa masapol nga ron na daytoy kat adda ti maysa nga organisasyon iti bunag ti barangay rebbeng na nga ron na agresan. Wala pa nila rebbeng na nga ron na agresan. Kapsat pinagayon padasin da nga ulaw-ulaw. Ngam maray dayaw ti Apo nagdisnudo anak risay. Ngam ang muyo kakapsat pinagayon dahil nagsao iso itakin paso. Dagitoy pada malupon nga nagsasao. Haanda nga napabaso. As tamat kakapsat pinagayon. Datayo nga kuna ang mamatikin Apo Diyos ang makaiturad ang magibaga. Ti sao ti Apo. Iso ti mapapasaw. Yung dayjay tao nga anak ti Diyos nga saan na nga may turad nga ibaga. Iti panag anak kapuyan kinagkamalyan ti may siya nga tao. Saan na ang mapapasaw? Ngam anya ti kunana kakabsat ti nagayan. Ta, dagiti bata, di Apo, sikikita da, kadagiti nalintay. Ayat na masawun kakapsat kinagayon. Nuda tayong arod, dagiti anak ti Diyos. Saan tayo kumang nakabudang nga ibaga. Iti panag a kinapudno, iti panag a makita tayo. Apag kapuyan, dagiti kadwa tayo. Taabay kakapsat ti Diyos kunana. Adda, ti matana, asikikita, kadagiti nalintay. Kin, ti panagdingag, itinapayag na, adda damag, nga, sinidingag, dagita araraw. Dagiti nalintay. Saan ko na, ngam ti rupa ti Apo, una na, siya samo, kadagiti ang aramid, iti dakos. Ay ayatan ang kapsat pinakadwa. Isod na ito'y tirason no apat. Nga adda ti sao ti Diyos. Kat sapay, kada tayo kumaanin no siya sinuman ti makaiturad kin makaibaga. Iti panag apagkurangan kin pagkapuyan saan tayo kuma akagura.
nudigat apresyaren kay kinde ay ayatan na kapsat tay sudayta ti kayat ti Dios pastor man panglakayong man kinopisyal kunag ti iglesia no adda makitayo ibagayo tatlon iti kasta isudayta ti kayat ti Dios na ti tao magaramid ti Dios ti matana sikikita kadagita garamid iti nalintag isungay ti daytoy nga daw ay ayatan na kapsat adda kuma panangayat tayo ti biyak nga intad ti Dios kada tayo kat adda kumamat panang birok tayo itital na kin kang runaan dayjay panagtalip tayo nga ti Dios gayam ti agaramid tinaimbag sikikita ti matana kadagiti tao nga agaramid iti kinalintag iti daytoy nga daw ay ayakan akabsat na kalaunay in tayo panagyaman ti Apo kaadda ti sauna amang tad kakabsat ti dagayan iti banag arumbang nga ramiden ti tunggal may sa kadatayo nga isudayta ti rason a kinunana iya Hebreo kapitulo 9 versikulo 27 kunana ti sao ti Dios natadtadem ngem itadem ti dua akampilan ayat na nga sawen no sao marud ti Dios talaga nga dalusan na talaga aparaspaso nila ka isungay ti daytoy nga daw kakabsat ti dagayan ti Apo ti bang benisyon iti sauna iti daytoy nga daw ti Apo kablaw ko na imbag nga bigat tayo